Manginot na bareta. 16 anyos na estudyante, iridukan bugbugon kan kapwa estudyante sa Legazpi City. Abat arestadong makalihis sa sakyadaon kan pidayaan sa drug den sa Naga City. Rider gadan kan suminemplang sa piglulunada ng motorsiklo sa Albay. Kawaran in supply nin dugo, nanotaran sa Bicol Blood Regional Center. Asin! Sarong balon sa Albay, nakakaray subot nin helang sa kublita sin pwedeng lutuan. Biyernes, Enero 19, taong 2024. Uninan mga baretang tatak Bicol. Madadangugmanan mga baretang ini sa 88.7, Radyo Uragon Catanduanes sa 90.7, Radyo Uragon Legazpi. Sa detalyes, 16 anyos na estudyante, irido kan bugbugon kan kapwa estudyante sa Legazpi City. Insidente hagop sa cellphone video. Si Nomer Corporal sa detalye. Sa CCTV footage nini, mailing ang pagburkudan kang nagkapirang minor de edad na estudyante sa Pag-asa Barangay Rawis, Legazpi City. Pasado alas 12 ning ugto kang nakaliis ng Miyerkules, Enero 17. Makaliis ang pirang minuto. Mailing man sa CCTV, ang pagluwas sa iskinita kang duguan asin nan luluyang estudyante. Naros na pahigda sa gilid tinampuhuli sa mga sinapo kaning suntok sa hawak, gikan sa nagbukod digding estudyante. Sa cellphone video man ini, hagup man ang pakikipagsuntukan kan duguan na estudyante sa kabukudan kaning estudyante. Sa pool sa video, maging ang ginibong panunuulok digdi, hasta ini ang madismayo asin buminagsak sa tinampo. Ang pangyayaring ini, hasta ngunyan daima ako asin nung kang papalagpaso ni Nanay Sheila, an ina kang dihadong estudyante. So naka-scotch tape, di ko aram kung ano ito. Tapos tinuok niya sa aki ko. Iling ang bagas na, naglaylay na sa aki ko. Sabay binuhian niya, ano naman sa parel, nakalampos. Kaya grabe ang lugad, grabe ang lastro kang aki ko. Desidido man ini magsaangat ning kaso kontra sa Kagibo. Siyempre, gabos ito, isi-shoulder ko ito sa inang gabos na ginastos. Bukod sa mabayad sinda, makaso kami giraran. Sigun kay punong barangay Joel Orozco, antes pa man ang insidente, enot nang nagpablatter sa indang nambugbog na estudyante, huli sa subot pambubulikan mga kaklasika ni sa eskwelahan. But before that, meron na silang medyo hindi pagkakaintindihan sa loob ng eskwelahan. Actually, hindi naman yung si Bahamundi ang kalaban. It's a certain Mr. Contacto, which is the classmate nung naging biktima. Napag-araman man, nakapurok man sa nakang nairidong estudyante ang nambuli sa nambugbog na estudyante. Nakipag-koordinar naman subot ang barangay sa DILG asin DSWD, maging ang eskwelang kanduang estudyante para sa magkakanigong disposisyon. Willing din silang sagutin yung makakaya nilang tulong. So sabi ko, sige, kung magkakausap-usap tayo sa barangay, kung hindi kayo magkasundo, both parties bibigyan ko ng CFA. Ang namomonitor nyo lang ang anak nyo sa bahay. Pero pag lumabas na ng bayan ang mga anak nyo, hindi nyo na alam kung anong activities. So, plano ko na magpapatawag ako ng General Assembly through the school principal. Para sa patas na pagbabareta, pigbalo man kan news team na kuha ng ladok ang pamilya kang nambugbog na estudyante. Alagad nagsayuman ang unang magpaluwas ning payag ang mga ini. Sa presente, nagpaparayray pa sa sarong pribadong ospital sa syudad ng Legazpi ang nairidong estudyante. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Apat na high-value target arestado sa pigkondusir na operasyon kontra droga kan PIDEA sa Naga City. Si May Arango sa detalye. Arestado na patkatawo makalis na sa Quedaon kang Philippine Drug Enforcement Agency Camarines Sur. Asin PIDEA Naga City ang subot sa drug den sa Barangay Mabolo, Naga City. Pasado alas 3:50 nin hapon kasudma Enero 18.
Sigung kay Agent Dennis Benitez, ang drug surrender na si Dominador Valeno E. Obsum, na konsideradong high-value target ang sulamenteng tuyo sa namang kutakan sa indang bypass operation. Alagad pag-abot sa lugar, naaktuan man kang otoridad ang pagpapat session kan tulong iba pa. Nakumpiskar sa mga sospek ang 10 gramo ng pigtutubudang shabu na pigkakarkulong nasa 68,000 pesos ang street value as iniba pang drug paraphernalia. Operation na po yun. Before po kinundak yung bypass operation, bali po start po lang po ng January, nagkaroon na po tayo ng case surveillance, ng validation para ma-verify po yung veracity ng information kung totoo po na yung bahay po nitong subject ng bypass is ginagamit talaga po ng drug deal. Dugang pa ni Agent Benitez, dakulang bagayan padagos na pakikipagtabangan sa indakan mga residente sa kampanya ninda kontra iligal na droga. Po nung kahapon na operation namin, may nakakuntuan ako doon na residente, marami daw laging nagbabalik po pupunta doon. Pero hindi naman po nila na ano yung mga identity ng pupusa at maingay po pag gabi na pumupunta. Pag lumalabas na po sila doon, maingay na kasi yun na nakagamit na after ng pagpasok nila doon sa loob, doon na sila gagamit. Sa presente, nasa kustudiya na kang otoridad ang mga sospek at sinahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Barracks kan CIDG sa Naga City nasulo. Mantang sarong-harong man sa Minalabak, Camarines Sur, ang nasulo man si Jennifer Pulinar sa detalye. Sa mga litratong ini, mahihiling an mahibog na aso magin ang ginigibong pagresponde kan mga personahes kan Bureau of Fire Protection sa pagkakasulo kan duwang eskalon na harong sa Purok 2 Barangay Sagrada, Minalabak, Camarines Sur, alas 9:30 kasuudma. Sa impormasyon, sulamenteng ang senior citizen na si Cora Cadores ang nasa laog kan nasulong residensya. Natulos man na nakaluwas as nakahagad nin akudir sa mga pagtaraid na harong. Sigun kay Senior Fire Officer for Solomon Tanay Jr., an officer in charge kan Minalabak BFP, sarong concerned citizen ang nakapagpaabot sa inda kan report. Alas 11 nin aga kan maideklara ninda ining fire out na uminabot sa primerong alarma. Hiling nagpuon damon sa ibabang bahagi kang kitchen. Tapos nahiling na lang ninda na bigla magtaas o kalayo duman sa second floor po. Base po ito duman sa eyewitness na iniimbestigahan ni duman sa lugar po. Dai pa direktang matukdo kan otoridad ang posibleng kausa kan insidente. Alagad sa mga siring na insidente, saro sa mga pirming kausa ang electrical short circuit asin ang mga nabayaan na nakasaksak na appliances. Dum lang po sa hali po sa tuyang opisina na di kayan pa po na magkaigwa-ibong karas dito sa tuyang mga pagrurugaring sa tuyang residensya. Napaagi po kang unang-una, inot na inot po itong pagpacheck ta po kang linya kan sa tuyang kuryente. Baka po kaya lumang-luma na itong linya kan sa tuyang kuryente. Tapos nag-upgrade kita ng mga appliances, nag-overload na po itong load kan sa tuyang electrical connections. So, baka po pwede na bako po sa pagmanda sa mga nakakadangog na ipacheck na po sa registered electrical engineers or certified barangay electrician sa tuyang lugar para po masiguro ta po na safe po ang sa tuyang mga pagrurugar. Sa presente, padagos pang pig-uobserbaran sa ospital ang tagharong makalihis na ma-high blood. Sa datos, iniyan primerong kasulo na naikurit sa banwaan. Mientras tanto, pasado alas 10 manin aga kan parehong aldaw kan masulo manan sarong barracks kan Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa Purok 5 Concepcion Grande, Naga City. Uminabot sa haro sarong oras antes na maideklarang fire under control ang kasulo. Maswerteng mayo man na nakulugan sa insidente. Sa ngunyan, padagos pa ang pigigibong investigasyon kan otoridad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Pagbutwa asin kagandahan program piglunsar kan gobyerno probinsyal kan Sorsogon. Labisang gatos na bangka pigpanaoman sa labi 40 bangka operator. Si Danica Garcia sa detalye.
Formal nang binuksan sa publiko kan gobyerno probinsyal kan Sorsogon ang pagbutwa kan nakaaging Miyerkules. Nangenot sa pagbubukas sin the Sorsogon Governor Edwin Buboy Hamor asin si Donsol Mayor Tudor D. Guzman. Presente man si Department of Tourism Regional Director Herbie Aguas. Sigun sa pamayo kan Donsol Tourism Office na si Bobby Gigantone, piglansar ninda ang pagbutwa huli tabutan ding season na o ini an bulan kung sain mas minabutwa o nagpapahiling ang mga butanding sa mga sakop nindang kadagatan na nagsiserving atraksyon man sa saindang banwaan. Obheto man kan nasambit na mga inisyatibo na mai-improve asin masustain pa ang ecotourism experience sa Bicol. May project kasi po si Governor Buboy, naghatag po siya kumbaga livelihood project duman sa mga DIO, Botanic Interaction Officer and mga boat operators. Pinapinturahan ta po and then hinatagan ta mga uniforme, financial assistance, at ito yung mga fisher folk na nagmamanage kang activity. Now, pinturado na, magayuno na ang mga boat, and wala na rason na hindi pa officially open ang butanding kasi meron ang butanding. So, ibig po sabihin, na-turn over na formally kahapon, kaya yun ang ginibo na po na seremonya. Kasabay kay ini, piglansar man kan lokal na gobyerno ang kagandahan program na flagship initiative ni Governor Buboy. Sa lindong kan programa, total na 161 bangka ang pigpanao sa 42 na boat operator. Marami na pong butanding sa territorial water ng Donsol. Pwede nyo na pong, kumbaga, ma-experience ang napaka-majestic na talaga pong magical na nandito po sa ating ngayong season na ito. So, samantalahin, at pwede nyo na pong bisitahin, mag-local man, mag-domestic and international, na ang Donsol is handang-handa na sa ganito pong tourism activity. At sinisiguro ko po na lahat ng inyong kumbaga pagbisita ay magiging memorable kasi makikita niyo po ang ating gentle giant. Maraming salamat po. Celebrating marine diversity and strengthening eco-sustainability ang naging tema kan aktibidad. Pigkondusiran nasambit na paglansar sa Botanding Visitor Center sa Barangay Dangkalan, Donsol, Sorsogon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Rider gadaan kan suminimplang sa piglulunada na motorsiklo salbay. Kawaranin supply nin dugo, naanotaran sa Bicol Blood Regional Center. Asin sarong balon salbay, nakakarahay subot din helang sa kublit asin pwedeng lituan. Yan na siniba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboruto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurog pa.
Balita na po Bicol Online TV. 35 anyos na motorista gadan kan suminalpok o suminemplang ang piglulunadan na motorsiklo sa Daraga, Albay. Si May Arango sa detalye. Ipigdara pa man kuta sa ospital, alagad binawian man sana ning buhay ang sarong motorcycle rider. Makalis na madiswido sa piglulunadan ng motorsiklo sa tinampong sakop kang barangay Sagpon, Daraga, Albay. Alas 3 ning maaga kasudma. Binisto ni Police Senior Master Sergeant Jasper Manrique ang biktima na si Manny Margalio Millena, 35 anyos, Kampurok 3 Barangay Tabon-Tabon, Daraga, Albay. Alagad pag-abot sa nasambitan na porsyon, hulita pa kurbada ang tinampo na waran subot ini kontrol sa manibela, rason nga ni magduro-diretso ini sa rampa asin makalasik ni nagkapirang metro. Yung motorsiklo, kasi yung kalsada na yon coming from Camp Ola towards dun sa Mernel, is very straight line yun na na kalsada. However, pagdating dun sa may Mernel, may slightly curve yon. Kaya yung motorsiklo, instead na mag-round siya, yung kukurbada siya, ang nangyari, parang diniretso niya yung kalsada. Subsequently, mukha ng driver naka-slam o kaya nakabagok dun sa concrete perimeter fence. Sa impormasyon, may sulog man na helmet ang biktima. Alagad open face na klase sa naman ininin helmet. Accident-prone area man ang lugar, kaya importante nanggad ang pagiging alerto o rigmat. Kami pong PNP organization, hindi naman po kami nagkukulang sa pag-ibalisod dyan sa mga motorista na yan. Na yung proper helmet, proper wearing of helmet, and then yan dyan, yung responsible driver. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Kawaranin supply nin dugo nanutaran sa blood bank sa Bicol. Wala tuong mobile blood donation pigkondusir kan DOH. Si Regine Bues sa detalye. Primerong basis pa sa nang magdonar nin dugo kan estudyanteng si Yasmin kan Sorsogon College of Criminology Incorporated. Kaya labian sa iyang namamatian na nerbiyos. Sa ibong kaini, ugma siya na may masusugpunan siyang ibang buhay. Para po sa mga nangangailangan din naman po ng dugo. Yung mga people sa hospital na walang makukunan ng blood. Kaya nagdonar. Siri ni Yasmin, nagdonar man ng dugo si Senior Fire Officer Juan Arvindillo sa kan VFP Sorsogon City. Bako ini ang primerong beses niyang pagdonar ng dugo, kaya tuod na siya sa proseso. Kami kasi, di ba, ang trabaho talaga namin magtulong sa kapwa. Kaya yung pag-donate ng dugo, isa na rin yun sa paraan para makatulong ka sa kapwa. Ang mobile blood donation na ini, pigkondusir huli sa kawaran ng supply ng dugo sa South Luzon Sub-National Reference Laboratory o sa Bicol Blood Retrieval Center o BRBC kan DOH Bicol na posibleng mamatian sa buot hasa sa masulod na bulan. Puon kan Enero 1, 50 sundo sang gatos to bags ng dugo ang mga nag-aabot na request sa BRBC. Ang BRBC man ang nangingenot na blood service facility sa anom na probinsya kan rehiyon. Ngani matawan kasimbagan ang mga nasambit na problema, nagkaigwa ng bloodletting activity sa laog kan Metro Health Specialist Hospital sa Sorsogon City kasubagong aga. Kaiba ang DOH Bicol as in Sorsogon City Health Office. Conducting our first mobile blood donation for this year. Siyempre po, ang purpose is not only for us physically, kasi healthy po yung nagdo-donate ng dugo, at least every 3 or 4 months. But the most importantly is para po sa mga pasyente. Like this time po, pagpasok ng bagong taon, marami pong nangangailangan ng dugo. We are really in need of blood. We have to comply or to help in achieving or collecting more blood for the patients especially. Siguro naligtas ang dugong gagamiton kan mga pasyente, may mga proseso man na pig-aagihan ang mga madonar. Han po na proseso, ang intiro po na donor. First, we take the vital signs. Check na po ang BP, ang timbang, ang temperature, pagkatapos po pati ang pulse rate. Then second po, maagi po siya sa interview. Ina-assess na po kung magayon ang pamatik ang pasyente. After po kang interview naton, maagi na po sinda sa blood type. Ina-assess po naton ang
Chinecheck po natin ang blood type kan pasyente, kan donor, and then po kung pati ang hemoglobin. Kasi po pag hababa po ang hemoglobin, di na po pwedeng mag-donate sa wrong donor. We also have a doctor to assess the physical health of the patient para po talaga at least aram ta na safe na maray ang donor naton, then pati pa ang recipient. Then after that, pwede na po, pag na-approve na po kan doktor, iyon na po yan ang ikukuanta na po ng dugo. Ang mga pigdonor na dugong ini ang magagamit kan mga pasyenteng may cancer, nagda-dialysis, kan mga naimbwelto sa vehicular accidents na kinakaipuhan maoperahan, mga pasyenteng mapasairarom sa surgery asin iba pa. If you feel that you have no serve in life, may serbi po kita. Pwede po kitang magtabang sa kapwa naton na nangangaipuhan ng dugo. You can be a hero by donating blood because by donating blood, you saves life. Mientras tanto, inot nang nagkonduser ng mobile blood donation sa RHU Pandan asin Gigmoto sa Catanduanes, asin sa Barangay Danao sa Ginubatan. Nagkaigwaman kaini sa Barangay Bantayan, Pilar ka nakaaging Miyerkules. Magkakaigwaman ni siring na aktibidad sa RHU Bakakay Albay sa maabot na Enero 20. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Bue. Balon sa Libon Albay nakakabulong subuot nin mga helang sa kublit asin pwede pang lutuan. Totoo daw kaya iyan, aramon ta sa report ni Danica Garcia. Isa yan mahuna na sa lawgan pampublikong eskwelahan na ini sa Libon Albay, may makukuwang bubon. Bako ini ordinaryong bubon ha, kulita ang tubig sa bubon na ini, nagkakaraba. O diba? Amazing baga! Taong 1962 kan ini madiskubre ni Julian Villanueva. Istorya kan aki kaining si Lilet, asin ngunyan ang caretaker na kan balon, dating janitor sa nasambit na eskwelahanan sa iyang ama. Hasta sarong aldaw, mantang naglilinig, biglang naisipan kan sa iyang ama na magsigarilyo. Kan makasabrit na, itinapo kaini sa balon ang ginamit na palito, asin digdi na nadiskubre ang kakaibang kakayanan kan balon. Nung nang umaapoy, ginibuhan na niya ng naggibus siya ng lata na tinakpan niya. Parang ginibuhan niyang lutuan. Yun na nagsimula na ginibong lutuan. Nung nang malakas na yung apoy, marami na dito nagluluto hanggang sa mga kapitbahay namin, mga dito sa eskwelahan, mga teacher, nagluluto na dito. Ginawan dito ng kantin para magluto yung mga estudyante dito. Hulita nagkakalakaga ang tubig sa balon, huhunaon man kan kadaklan na mainit ini. Alagad, aram daw nindon na malipot ang tubig digdi? Tama mga kaaksyon, malipot ang tubig digdi. Apwera kaan, epektibo man sa may mga problema sa kublit ang flaming water. Isa pa yan, yung tubig na yan, nakakalinis din siya sa mga skin disease, yung proven din yan dahil na-try ko sa sarili ko kasi dahil nag-ano ko sa palayan nung maraming nagnatik-ati yung ko. Kan panahon, ginamit man ang tubig digdi sa mga patubig sa umahan. Naging manining karigusan. Poon kan madiscobre, kada ko naman subuot ang nagpapasiring digdi ngani magluto. Kaya naman, day ko pinalagpas na inian mapurbaran man. Para mapatunayan ang mga sabi-sabing ining balon, pwede man nalutuan, pipritosan tayo ningunyan, ninbunay. Ngunyan nahilinta na talagang tunay na pwede siyang lutuan. So ngunyan, napatunayan ta na ining balon talagang nalulutuan. Mos, talaan ta na ang satuyong prenitong bunay. Puminutok ang kakaibang kakayanan kan balon sa inman na runa kan nasyon. Kaya dagos na ining binuksan sa publiko. Hasta sa mabisto na ining saro sa tourist destinations sa Bicol. Taong 2010, kan pakarayon pa ini kan LGU Libon, katuwangan iba pang government offices as in private organizations. Pinagtakipin parang ginibong pig-close na niya. Tapos, nung ikinabit na,
lahat ng, siyempre yung mga bubbles pumuputok, naiipon yung bubbles dito. Nung naipon na yung bubbles, nagpa-float ito. Nagpa-float dahil puno ng hangin. Ikinabitan na siya ng lutuan. Yun, dito na siya nagluluto. Sa mga maawot na magpasyar, bukas ini po ang Lunes hasta Domingo, alagad kinakaipuhanan muna na magpadara nin request letter sa Libon Tourism Office. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia. Asinyanan katripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat asin happy weekend.